di debata na sumburong siyang saluhut na ro. Matotong mga ramo di ate-ate do pikiran mo. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Atari Tuhan tayo, di minggu ta sadarion genek do sian Yohanes tulu ayat 30 sada saharo di 30. Yohanes tulu ayat 30 sada saharo di 30. Didok naro sia gijang ido mengatasi saluhukna naro sia tanaon ima sia tanaon jalakana sia tanaon do di hataho di hati dakon naro sia banua gijang ido nani idana dohok na bidegena gabedanga dong nama jakon na hina tidakon nai halak nama jakon na hina tidakon nai ido sumahapon pabuwa parasitong debata aina sinuru di debata ido makataon akahata di debata aidang marpanuhatan ibana mangalehot todigi naholong rohani naholong do rohani amai dianahi naung dilehot do saluhuk na tutangan na naung dapotan hanguluan na sandilim na do na makaporsiaya nahi alai na so manguluya naki dang idaw ni hanguluan say namian do taheri mas di debata di ibadah ido saat na oras manita kadamang denang nani haulongan di bagasan Kristus Yesus nuaing tabongoti minggu Trinitatis minggu ta sadarion di sadati kiadong masa halak na posok nunga pala tumbagas rohana mangalului karejo mangido may bana tu sada sahalak saudagar tau iterlilehon watong karejo na jalau pana betulus-lus yang nabi nangido ni rohana inganan ni para karejuan nape macai jonok do tujabuna alani lasitu tu do rohani bana bertekat mai bana lahu bangula dengan jala semangat lahu kareju ujungnya gabe deleo saudagari matu ibana sada kapak nadengga situ tu jala di batu rumah inganan panubangan hawi dengkado diulai ibana ulang naik dapat dibana ma'ari para juluk 20 sada batak kau di Papua. Ahmad didok saudagar hawi itu ibana. Wow. Mantap dua kerja mubah. Gugu dong. Boleh dibuat tosong ni kurang dah haus sadari. Di natasan itu ibana. Sembari mengalih semangat. Las situ tu rohana ubege pujian ni atasan naik. Alai dungari padua kon mardala nari. Tabbado las ni rohana tabbado semangat na lahu manuba kawi. Alai olah 10 itu batang nama. Dapok na beri 50. Berarti muru. Di hari patuluan lam keras usahana. Alai wala 10 batang mendapokna. Ujungna lambar dalan nari moruma. Hawi dapokna. Ada nang bae ma moru. Perkara jo aku nai. Rawat doraba nang moru gogok kubah. Dak kagabusan masalah umur. Ninna rohan sita bahawi. Ujung nalamay ibadah mangadok saudagari mangido maaf madok yang diboto ibadah alana situasi sedang terjadi puasa lambur awi nako alaya ama disuku saudagari itu ibadah
na diga dohoroa diasa ho na perbudi kapan na pinakemon di na bos na ima lapat aja pemasuk na ayu la suarong bitikiku karejo lau mangasa kapak ay hola sibuk manabahaw nama sudah gugup holan sibuk manabahaw wala dak biasa kapak na akadamang denang nani olongan di bagasan Kristus Yesus terkadang karejo bekerja keras saja tidaklah cukup untuk mencapai sukses. Semangat tina karejo mangulau-ulau dengan belum tentu cukupi azabui sukses pulau tai jala hasilna pemakai dulu pun. Dan boy habis cukup semangat do kerja keras mula-ulau nasa jupang sinakap niroha. Imalas niroha. Alai kotong do adom kecerdasan. Ima kecerdasan intelektual dohot kecerdasan emosional. Tudos songon naposo nakin toho kurang do potensi na margo semangat do ibana lahuna bahawi. Alai sayang dang dapat di ibana sikap na tepat azaboy sukses ibana mangulau-ulau ni. Marhita kerja keras doh sikap yang cerdas dan adong na mustahil di portibion kecerdasan intelektual imam marhite na manada ulaonna isarana beado kiekna carana lah mana bahawi do mangaturus de asabui bagaku di inganan behado rumusna beado jenis di ulauni behado usahai usaha perikok do memang kalian kona dom do kien napa dua on kecerdasan emosional ima marpos diroha tu debata napuna saluhu ulauni maratangiang nasitong jalatangiang ope ikut debatado hasakatanna adong mah ketenangan jiwa ada terapatuba agiahat tada songon nabi nabi ia so debata dongan na inna dia ibu daktar patuba agiaha agia ise tada songon nabi nabi ia so debata dongan berarti segala sesuatu yang terjadi molo debata dongan dengan dong mustahil. Jami tawon ni patujolo siap barita ni Nikodemus imasian halak sahalak siap parise situa ni Yahudi na porsea tu Yesus cukup luar biasa saya kelompok na menolak Yesus porsea tu ulaun ni Yesus na tubuh siap tu di Morbadia jalan aro siap banua gicak masa takasdo haporseonna di jolo ni Yesus diuduti mo si taringo tu si Johannes padidi iman na didokna na poso na haposa takas do boy jahota marhite panidangyon ni si Johannes padidi do panidangyon yang kasisian nai taringo tu Yesus marbocir do panidangyon non sian hata na pinasahannya kasisian na tuibana ay tungod do rap makubasi Yesus doa kasisian na suang semeninang si Johannes padini doa kasisian na alay gabe jupang ma persoalan ni sisian ni si Johannes padini doa sahala Yahudi gabe didapoton nasida ma si Johannes padini jala didok nasida guru nami halaki naro tujulum nahina tidak komi ido madidi honwai gabe saluhut halak roma dakoton ibana
Ido makati madidihon wai nani hati dakoming halak na rotu jolom gak bisa dulu halak Roma dapat tu ibana. Siap kalimat rupa ni boy itu dapat tita sada persoalan na bolot. Adong na jebu-jebuhon. Adong na dugu-duguhon. Adong di dong nasida kelompok nasing na Roma di bariban di air Jordan. Ale pasti tujuan on mandok Yesus doa kasih siapa. Nah saya lalu ngadipat orang si Yohanes taringo tu halak na Roma dapat ibadah na Rosia pudiku. Hirana sobodo rohani halak Yahudi atau tabba. Dengan nah madidi di bagasan apa Rosia tu di batang. Apalagi lam tabba hari lam tabba na rotu Yesus. Terida kecemburuan yang luar biasa. Molo tabba na patu papa didio di bagasan de bata ama anak itu di perbadian. Boy dohonon sepintas na mangalualu do nasida tu si Yohanes. Mita apis manang na adong sakak na asing. Ate. Malodo nasida marpolitik ale gabe muratar jahat. Boy do elana pangi buru do latan di roh. Ale muratar jahat di Yohanes opa ya sada do dua nama dok dungi di boto Tuhanima nang dibege aka parise tumorok do di bahe Yesus sisianna do madidihon sian si Yohanes. Atik peso Yesus sendiri madidihon aka sisianna do. Molo tapamana musehatan ni sisian ni si Yohanes madidi nama dok gabe saluh nahala Roma dapat ibadah. Itu luar biasa dulu memang konsep manajemen di Tuhan Yesus. Memang nama pala ibadah bedi dokon ibadah mandiri. Akasian na iman dapat si Yohanes. Ujung na kami Roma sudah halap jala to Roma rongona madapot ibadah. Tung takas dua tung tujuan ni halap Yahudi itu Yesus. Soalan ni kecemburuan. Ela teang doh gijang dirohan. Teri. Nama saya doh sikap ni ala Yahudi doh dibayar si Yohanes mangalusi pamatehun sorok doh konsep ni ala Yahudi. Manaringoti taringo tu hadirin di Yesus narok mendapat penasihat. Idok ibana dak tara buat jolma manangaha anggo so dileho tu ibana sian bando inca. Tak tara buat di jolma manangah anggo so dileho debata siapa bando. Di patari dehon ibana do hadir yamna songon naposo hapusan di jolo ni debata do di jolo ni jolma. Di son di patara matari dah hajong-jongan si Yohanes pandiri songon naposo hapusan. Dia tidak menggunakan kesempatan itu untuk mengambil kesempatan yang lebih besar. Manang dagabe di bani-bana lah pasangap-sangap dirina. Manang dipakai bana hasangaponi kesempatan ini lah pamangpa songonna marmanggang. Tidak. Naboy di bana patu jolo dirina di jolo di natorop. Ayaw lupa jolo di ingananon. Audo sedio, audo sipu kahuta. Ainu ngajubolo nasida manadda ibana, manadda pakobasion tarimo tu akar. Ulaun berita tarimo tu debata dinganani. Alaidang dipasang di bana dalam patubuh dirina. Dan dipakai ibadah kesempatan ni laho pasangat-sangat dirina ditada ibadah doa dirionna di hadapan Yesus dada au Kristusi nasi dulu na doa patu jolona pugut muse di do ibadah yang go ibadah patut dalam gada la moru mangguau dan di lulu ibadah hasana ponna
diberitahu di bana tanang Tuhan di Tuhan Yesus. Dan dapat atong sakap di rohan ngala jauh di na padugu-duguan ini. Nang pelang torok jolma namang Tuhan Yesus. Jaladang mengurus semangakna lahu berdiri. Di patorang ibana do tadi waktu Yesus Kristus narosia gijang. Anak di debata do angko ibana, rap do ibana do debata ama di banua gijang. Takas do di boto ibana boha do rumah di banua gijang. Jala di ida jala di bege ibana do saluk namasa di sini. Aisyah dido harorona. Godo wasona jala wasona mangatasi saluhut waso di portidion. Dada holan alana anak di debatai bana alai huhuddo ala dam marapanuhatan di pasaha debata todina tu Yesus. Termasuklah mengimpun papunguhon akan akosea di debata diamen. Ala nigo ni huasona jala saluhuddo ditoro ni huasona di patutoru do dirina jala roh ibana tu portidion makokop jolma manusia olo di ibana di sunde batatu portidion asana naik dari parjabarnya jolma di saluhut hasonangan do hamuluan nabi narade di debata siap badua gicca olo di ibana di sunde bata pasahaton hatan di debata tona ahado poda ahado pangajario siap debata tonga ni hajol mau asalam gadda ditada jol maini debata holongna do holong ni rohana nang sakka paluau na dipatu pada debata sia jolma na di portidion alai dang adong na manang yakon panidang yonne ini yang luar biasa nunga di badua nunga di pamalung nunga di parorot di lehun hanya pasok tu jolmai gari ada dak piga nama nanyak tung didok dang adong nama cakon nani hati dakon nai ini luar biasa gomos ni cuek ni hacol mau di portibion saru pasok mendatuk kulo nanti disiak cita di gorang ada ubahna alai dum malum dang liwat ninna rohaku dan na boleh suadong nama jakon alai takas do taboto torok do hala nama inguto Yesus sisian nis Yohanes Pandini pedi boto do nalam torok manguto Yesus dari ada di dok dia dum tolomi saluhut halak ro mara mandapoto di bana sisian nis Yohanes Pandini mandok saluhut alai molo boy do hono torok do naro madapoto Yesus jala mayhuto di bana terserah persoalannya kalau na mayhuto do kalau na mananginangi do kalau na payhuto do manang songon hala jahu di siboto surati sadi hari salah alamal boy do hono torok ninna dana alai di do ibana danga dong majakon na di hati dakon nai nakpe daktar para suada kita saya dong dope nama dulak katana uhut marsaka mamu saibana saya dong nama dua nama lu ngadra moti alai di suada hunibana marsaka mamu saibana kadamang dainang nani holongan di bahasan Kristus Yesus hahang gina pinaribo ibana do Kristusi namar huwaso di saluhuna patara do huwasona siap badua gijang do ibana sinuru di debata ibana dang marpanuhata di leo debata to dina tu ibana dihaholongi debata ibana nunga di leo debata saluhuna tu tanganna omaka pandidagyon di Yohanes Pandini tarik untuk Yesus alani makirim do si Yohanes Pandini asa dijakko jala di haproseai natoropi ma Yesus dan ngolos Yohanes Pandini lah membuat kesempatan ini untuk dirinya sendiri alai di pada ribana do saluhna jala di doas do nasida mamilin olo do nasida bajakko Yesus manang nadang alai hudo di patorang ibana
na dapotan hanguluan na saling na do na makaporsiay anahi alay na sawak manguluy anahi dam idaw ni hanguluan say namiyad do tahe rimas ni debata di ibadah di luar si Yohanes Padidio akasisian na do akan atoropi lahu mamilit majakon manang manula Jesus alay hudi badar si jaloon ni nasida khobara tu na pinilik nasidai. Apakah mengikuti Yesus manang mangikutton portibion? Sada cerita sian Bapak Gereja Guarna Agustinus na mencoba merumuskan dan memahami hasito lusada aut di debata. Hasito lusada aladang margogo mana menerjemahkannya. Suatu hari dia berjalan-jalan di tepi laut sambil memikirkan misteri Trinitas. Di Bergibana masalah danak sedang bermain kerang laut. Digali danak hidup lubang di pasir. Uhud mardalan di mana menuju arah laut, mengisi kerangnya dengan air. Alai dungi di useho di mana mah air lauti muse tu lubang galian naik. Disukus si Agustinus Maibara. Nah, kamu sedang apa? Anak lelaki itu menjawab, saya mau memindahkan air laut ke dalam lubang ini. Lalu Agustinus berpikir sama seperti anak tersebut. Itulah yang sedang saya coba lakukan. Misteri Trinitas bagaikan lautan yang tak pernah terbatas. Dan saya tengah berdiri di tepi lautan ini berusaha memasukkan semua misteri yang tak terbatas tersebut ke dalam pikiran saya yang terbatas itu. Akadamang dainang nan holongan di bagasan Kristus Yesus konsep hasito lusadauni dan nalahomuat itu kerangka logika umum, apalagi kerangka logika di hasil mau di Portugal. Jaladang boy sepenuhnya dianalisa akal tai. Alai jangan walasata menganggap hasito lusadauni holan sekedar penemuan yang ahli tuduh kita. Pernyataan bahwa sana sada do debata na menyatakan diri seorang anak dokter di perbadian. Semata-mata ido usaha patorakon hata ni debata. Alani marpas di roha tu debata situ lusadai mahita. Namar lapata doi mulai mamerek habalgaon na seorang panoppa situus jala si palua hita. Marhite kacamata ni aporsauta. Na masuk akal do molo sada do jahoba hasahata di tangyangta. Inganan nih pamujiota haluota jalagumogo di bana sian salugogo nadong di Portigion termasuk pengertian tasandiri alani molo sitok kita marpangusadia tu debatasi tu lusada saina paluon nama kita